Bai, asole tini khwna mal honani kok kwlaimani, hwnkhe tini hor rwkha, hwnkhe khwna phungo mal karnani hinwi tongmani, hwnkhe ri kwlang thang, hwnkhe nogo bwrwi rokno sini kwlang thang ani family bwrwi rokno. Rong kwlaimani bisingo iko ang bazar sogwi bisi se balukya kho, hwnkhe phone khai rijak nini labar hor nangkha. Hwnkhe ang omo bisingo yang phaikha hwnkhe pura se marwkliya, pura all se yang nok nuk pura hor bacha bai wngkha ta. Mane 1 ton ni kisa upor tongo. Hai khe tabuk oro je khoti thangmani. Soi soi omtwi buphang kotor omtwi tola rwnai saka o bo rijak thapa no bo da. Hwnkhe boni no hor ayang kwlai khe kwran rok kwlai khe nangkha bono. Hwnkhe omtwi beng rijak bwla, beng rijak hwnkhe saimanliya ta. Pura hor bachai thang ta. Hwnkhe nono para mung tamo da? Tithok Kumar para. Omo je tongmani tabuk hwnkhe Durbo Kumar school ni uttor gla side kwlai. Tak je tongmani. Kendreswara. Hai sini ang bo sana rwngliya, tabuk je khoti to khoti to wngkha. Aboni bom hai je aro je boni borokni under ning sinai ta. Je rwmani pokhe bo kaisa bini kangsa bini ma rwkliya. Pura all no thangkha, yang ni abo se yang swla o mani hwnkhe yang ni to manwi rok sorinai wngkha. Yang khe nogo scrap sini o yang no kotoro tonmani hwnkhe abo khe banchikha, abo tak phataro se 300-400 hai wngna no phataro se tongmani. Je horni hwnkhe thangbai khe ta. Bai khe ta. Pura mwkhang rok pura. 700 keji rok kawan ta. Bai. 11:30. Omo romjak ba joto Ang khai tongmani, a somoi hwnkhe ano Joysing phone, nokni malik Joysing, ano phone khaikha. Ei to phone khaikha, ang phone receive khaikha, phone receive khlaimani pore hwnkhe ang loge loge no Takarjala fire service o call khlaikha, khlaimani pore ang teibo fire service o twi ang taratari hor butharnani chesta khaiwi tak hor butharlaikha tabuk. Hwnkhe tabuk boni bo tak damage wngkha no 1 ton hai mal, ei rubber sheet, sheet wngkha no ang boni thani statement nakha tabuk.